Dobro, vratite, postavi, vratite. Vratite, nemoj još, vratite. Da, Grbi do kraja, dobro Mani, do kraja. Bravo, momci. Boreta, tu iza. Javimo se, dragi. Žek, ovo je 3 boda. 3 boda za nas. Daj tu da je napuši. Dakle, molim. Ajmo se priđi neko, otvorite, ajmo. No tu gledajte gdje je ovo. Ne slavila me, to nije dobro. Ajmo van. Leđa! Da, Mari, polako igraj, polako. Može ja. Izađi, ajmo, izađi naprijed, Šta, faul, šta? Lola je opet stari. Od prošli tjedan. Gdje Stipe? To mu je Slavka. Jaran opet. Jaran. Kad mu je... Još! Nem pada, ficou. Sam ja skinuo sve zglebi. Kaže, budite, ko se gleda. No to je pošli za to. A to sad rano. Vi ostali. Došla mi sviša kolega imala majko, nisam ti došla na šilak. Što su? Znam, gledaj. 78. 12, 50, 58. Jesam stvarno. Dobro, bravo. Radi se ovo.
krilu. Si nabavio krilu. Voli kao ono. Kasno. Mala slova. Ostavi, daj, neko tvoj. Vidi on, gdje je to odbili on dovodi? Ajde. Dobro je, bravo, momci, dobro je. Ostavi, vrati se. Pomjeri stranu, pomjeri stranu. Drugi stražar ovaj. Pomjeri, vani, pomjeri. Jebote, kamera bađu. Koji su gosti? Evo dečki. Koji su ovo ljudi? Stipe. Žuti. Ti volan igrača. Ljubuški. Sve perfektno. S 3 stupnje na sve strane. Sam izgleda emisija kada ćemo Dobro je, nije vidi, ajde. Kad će biti dobro? Kad treba mjesto? Je. Pa što to? Dobro, postavi igrač. Vrati Markane. Vrati Markane. Mali. Pazi. Nemoj sam. Pazi, imaš. Dobro. Leđa. Viktore, može. Bravo, bravo. Majica, skvozo. Izađi! Koja leđa? Marko! Marko! Dobro je, momci, dobro je, ne, sad, dobro, igra. Odlično, bravo, samo tako.
Tamo nastaje, bravo. Evo igrači. Pomjeri vani, pomjeri malo. Igrači. Dobro, Pavle, nemoj se trošiti mali, dobre. Dobro, Grba, nemoj na pola. Pobjedi strane, ajmo. Alo, 4 vas, gledaj vas, 4, gledaj vas. Mater se začne. No, čekaj, mater, htjela sam, mater, kao se htjela sam, ja to škinu. Dobre, nema. Zađi još, zađi! Daj, zađi! Ezo još. Luka! Go! Sad da nije bilo za očinu. Šta sam vidio? Go bio. Ovo je gol, čisti, kakav su onaj iza leđa. Ja. Marko. Šta ima? Zađi, vani, zađi! Domaći koštar. Opa! Ništa. Dobro, sasvim. Bravo, zađi! Dobro, pomjeri, zađi! Ajde, Markane! Dobro, zatvori ga. Sam, Jezo. Kec. Pomjeraj. Može. Nema ništa od ovog, zađi, nema ništa, aj zađi. Nema kome dati loptu, ajmo. Ha. Antrao. Ante utakmicu uđi! Ante, uključi se u utakmicu! Idemo, tako je za ovo. Sad pato još malo, ajde! Sad! Pruži ruku! Dobro, pruži ruku! Okej. Eno, zaslužuju tako se daj malo, aj! Malo živost ti si korima! Uđite tome malo! Tome!
Ovo ne odvanjuju rukama. Ovo ti je manji, koji ti njega. Ovo je tako da brani svoje ruke. Sam, ide, sam. Dobro, izađi na gol, do golmana. Pomjeraj, bliže kuda, pomjeraj. Eto je Pauli. Не хватит, что тебе. Что это? Чего вас за 6 месяцев. За 3 года 30 года 14. Ide. Yes. Izađi, Evo Marka. Можешь заключить на улице один. Я рано Ajde ti, Так мало возьмем, да? Nije penal. Nema će utizmat. Ti što ti znaš? Sam. Izađi. Nema će utizmat. Možda greš. Može igrač, alo, sudar. Moj gol. Šta radite? Tomi. Nije vidio. Tomi. Ne, imao je ipak. Ne mora doći da lopti. Vidio si da mu je sio na glavu. Ajmo, ide! Ajmo! Zabijelo on gol. Aj. Zavrtim se glavu. Kako je opali. Bolje Vazovica. Treba nas umjesto Antere pokrivamo dvojica stranu desne, ali... Ja imam tamo kopačka strenja, sad ću ja ući. Antara u utakmicu! Da, silosti malo, ajde! Tomi, dragi! Tomi, slušaj da daj bolje! Molim se, evo, ne uvijek imaš rješenje! Tomi, dragi, super, samo Dimi ima 3 rješenja, ajde! Svuda svi su vidjeli da je njih. Budemo tiru, neću ići. Ti ga možeš početi bromu gleda isti srčenci. Pa je. Ja što ti rekao kad igra ljudi. Ha? Moram.
tome. Kad ti ga ne vraćamo. Bravo, momci, idi mali! Opet, gotovo, prošlo. Prošlo. Nemoj me zabavati. Preskočio na me. 16-5 po datumu. Po datumu većina je sada datum je bilo. Ne, ja spokušno bilo. Što se ima? Pogledaj, kaže se, nijekom je ono, što je neko, baš si, ja, koga, koliko ne znam što je bilo. Eto, za škola, znači 6 mjeseci. Ajoj ti. Koji lis? Što ljudi moji? Bravo. Ne igramo. Nije se rješava, nemoj. Tako, idi Patu! Samo digni malo. Mali, bravo! To je to! Podupili se jedno drugo, pomažite, ajde! Štapice. Ovo bude koja na njemu dovodi. Ah, daj, ovo je 5. Gledam da se zabijemo. Tell me boy. Ой, to teka. Malo se malo izvuci prije! Bravo, Pavle, zvijer, tako treba vas. Marko, Ane, se ne stojite nikako. Dobro, vrati, dobro. Ima vijek, malo pričamo. Pizza ljevate na pizzu. Vidi olov. Gdje mu je olov? Pokaj.
A ljudi moji. Ti mi se ne može odnositi. Ne, ništa se Mirko! Sram te bi Mirko. Šta radiš? Ajde od sunce ljudi, to vidjet sunce. Dajte malo, ajmo igrat malo, ajde! Šestica ima dvije. Kratak. Sad na loptu, bliže, prehari na loptu! Da pričaš, Luka! Sad na loptu, Vera! Igraju, igraju, izađi! Izađi! Još izađi do kraja, izađi! Pa okren se. Kakav fal, nemojte bar! A moj. Kako igraju loše. Ankara uvodi utakmicu, Ankara! Onda viće, ću malo prema lopti kad dobije dalje. Tomak, pobjeraj malo, pobjeraj! Behar, fukosi, Behar! Pustite vas, Evo gola, evo gola. Ovo treba pucat. Pa od sad. Ante, da se razbudi. Nemoj, prestani. Evo gola! Neko ne postavi Treba ovo da tam, da se rade preko vola. Hoće u gol. Ajmo skladiti. Preko vola Ajmo skladiti gol. u prečku. U pivu. Gol. Aj. I mene nije.
Dobro mislio, dobro mislio. Kapika sa njima, hvala. Ajmo postaviti, moramo i njegove. Alo, ne dajte i već vedu sada. Dragi, mili Tome, bote. Ja šta? Ne dajte vi ostali! Ne dajte! Aj ti, aj ti. Aj ti. Gas. Što je reći, udario sam. Imao time out. Jack! Time out! Alo, momci, hoćete igrat? Hvala više! Ajmo, ti postav igrajte, ajmo! Dajte, molim, dajte! Vrate, vuče malo nazad, vuče! Bravo! Malo izvede u žezdanju. Bravo, Stipe! Ajmo Tome, ajmo! Pali Tome. Ti čovjek na srednju ima, bravo. Bravo Tome, to je to, bravo Sokole. Ne znam koje ćemo boje, ali broj koji hoće... Neđa mala. Koji hoće 11. Orne. Koji hoće 6. Pođi, Koji šta ste napisali na tome? Evo. Ja će s.11. Ili Eranović. Antonić. Nema nas, niz igrače stani. Kad će doći? Bravo Markane, Sokole. Koji sljedeći put sezonu. Samo ću da on doći pred nama. To hoće njega da gurite, ovo je njega na kuću. Dobro, Tome, samo tako. Dobro, igra. Ako ne može 6. Kaže, koji god ćeš bilo kom. Skok prva! Ako ne skriva tučinu, Luka linija. Pas! Samo je najveći. Idi Marko! Idi sami! Ajmo Tome! Neću je. Gas! Bravo Tome! To je to! Tako je! Ukenja! Ukenja igra Stipa! Kuda što se zove? Kako će brojati kako što ne mogu. Odbijeno u hodu.
Ja, ovdje sam crtala, crtala pola bude krasno. Jedan res sam ovako, ovako. Evo, pokaž. Evo, jedinca ovako. Pogledaj. Jedinca ovako. Dvica. Trica. Ovako, desetka, ovako. Desetka. Sedmica, ovako. Joj, pa leđa. Ne, dođi bez crte, to je moćnije. Hajde crta. Ali da je malo zaobljeno ovako. Vidi koliko je to šta prvi danas. Prvi je malo bolje. Ti me dva puta onako. Kako to boli? Samo igrao, samo ne pričao, samo igrao. Tako već. Ne treba ti to. Hajde doneti jednu pivo, Stipić. Mirko, ti. Hajde Mirko, ti si brži. Hajde Miki, ti brži. Ajde, ti si švarcu. A ti si brži, jel? Ajde, nemojte, ajde. Šta si ja? Čekaj, eno još leti. Evo, upadu. Daj loptu tu jednu otamo. Dora, daj loptu, Marše, krenuje po vremenu. Nije to, ene, gore. Pićo. Ilbe. Izađi, suzi, prijednost, hajde, vrati gol, izađi. Marko, tvoj odmah! Leđa! Bravo, bravo! Izvedi paji. Osminka! Leđa ima. Još! Evo, vidi pa! Čekaj da pričamo! Vidio sam ja.
na Ronaldo čak. Dati Marko. Hoćemo na Ronaldo i na Hrvatski. Ja basiram sada na Hrvatski i na Ronaldo. No, znam uško. Bravo. To se zvuči. Ali ja njim preslušam. Udri! Sada, bravo, Marko! To je to, dečki, bravo! Bravo, dečki! Bravo, Ema, bravo, ajde! Ajdemo, igramo! Radi još slobodan naprijed, dolazi do čovjeka iza. Možda vam, jesli sad niti ja prije kod tu? Eto je Lukica. Vera. Vuku me igru, bojte. Jel? Dobro, Marko još, ja zadnji igram. Marko. Ali je skoro zamjena. Gol, ne vidi golman, dobro, po golu. Ne mogu skočiti. Ima lepo, slobodno, po golu. E tako. Ako je ovo gol. Gol! Ništa. Evo gol. Ne znam se dobaci ba gol. Otkad nisu zabili, skokom nisu zabili otkad je Bejačo igrao zadnji put. Ja ti pitam. Sa Bejačo igra nas za 4 godine. 4. Vlasa imao 3-4 godine da je... Tesla imao 3-4 godine da je Bejačo prestoji. Pa gleda ovo, prijela skači. Vodijemo. Udro šoku. Super, su još bolji. Ima u koliko? Ja svako žene na numerima. Daj naprijed, ej! Ne morate trojica na 2 metra! Leđa! Bravo! Vidite vas, sveći raspori! Na 2 metra! Alo, daj, Kovač. Tu! Ajde, leđa! Padaj! Ruka! Da kupi treći ovo. Koja minuta? Ane se tvoja bijena, bliže još. Tako, Marko, unutra, Marko. Unutra. Ula. Zađi! Mirno.
Daj. Druga. Kako druga po golu? Što će mi na mobitelu? Posaraš ga, on nije svećeno. Go! Koža bola. Sve nešto koža pogodi. Nije Hoza, ona je Bučko voli, a Hoza je dao gol. Gdje? Kako je Koža dao gol Keba dao? Evo ja. Evo ja. Koža od prije. Bore, nije bio. Nije bio ovaj natrčavao poslije. Ajmo nastaviti, momci, ajmo. Igraj, izađi! Došao je na muzej, takav je pogled. Ako je lođe ovamo, nema koje. Kaj ima ga Uča, pazi. Kako me pali, što sam imam. Od dosta priči! Ne slušam sam. Ne. Njega smiješ, samo pogled. Mi očekaj. To opet slobodno. Sad će opet priku. Pa sve, jedan sad će biti dva i Evo me žuto. Ti sad gol još. zabija sa strane. Baš pitan neki. Metar za 4 Mi smo, ja mislim, 20 puta skupili.
Ali je go pojesti. Sad kažem da sam... Od breskve. Ko kaže? Ko kaže? Ko ga dobi kako? Samo on. Da nije bilo. A mango je. Naranja sam knjeta. Čeka iz noge tu, on sam Ajde mali, jedno prav! Dobro je, pazi, pomjeri stranu! Bravo, Urte, bravo! Što nije igrao, tako? Tako, recim. Dobro je, malo se vrati se! Nema prim. Ja zapravo njega, kad su ga ja nazvao, ovo iz Kazovaka. Osmi odmah no da mi slušaju, ali kao ovo novi isto, ali moka su. Njegovi se javi kad evo, kad Šta je ovo? Je li ovo balenski ili A ništa ovo. ne vlači. Saba, bravo. Dobro, bravo, Mara, dobro je, Mara. Leđa imaš. Na noge! Vozi biciklo. Desna, bravo. Ajde. Znaš kako će se ušći, dok zaokruži sve. I onda A što je više? Kako će pas loći? kako ću da kupim da se radi. Vozi ga. Ja se ne znam već podaprem. Već ti htjela podaprem ovo. Okino. Da ja vam podaprem.
Gori. Jako, to je samo imaš uspona, imaš Šlama. imaš četiri. Penal! Penal! Promašaj, sve promašaj. Marko na golmana! Jesi opao, Marko? Da. Marko! Ajde, padni. Ajde, padni još jednom. Parkiran, Slušaj, sa teranom, šta ćete reći? A? Gurala si je kredi. dođi sa mnom, mom. Dođi mom. Idemo, ajde ja ti za to. Gasa, gasa, gasa! Idemo sad. Ono i ti šumara u brodu. Ovo je gledamo da se neka gura. Sad. Što ne idete loptu skupiti? Moram izbjeći skupiti loptu. Vi trenirate, ne smijete. Oni limonski, to neće Aj, i... Ne smijete vi skupiti. A eto, kako onda limač skupiti? Pa dica. Vidiš da vijeće do traje. Ovako malo rekao. Sto komara. Kako mu je turno krozno? Ej, nazad! Ej! Ča. Bravo, Franjo, igrajte! Ovo ček. Životinja, čuvajte i kao. Ja, ne, ti Bastian. A majmun je jedan isto. Što se daš tu čovku u gajbu? Moj. Pa što? Čovka, što je znači? Vidi la squadra così Paola da Luca! Fermo, Luca,
Ajde, Gaj. Gaj, bo uvijek staju. Daj, nemoj se! Golu! Kože. A? Ko kože? Mislim, ja spritko ne. Evo desno malo, evo! Da je ljepki. Kako ćeš ti mrviti samo? Kome je bila zvojica? Kucki konj. Ja nikad ne iskontinuam kocka sam ga na renu. Šta si? Tada je u šoku petku nasilje novo. Bandić je tada izbori su bili za gradonačelnika. On je dodijelio 1000 stanova na Glavnuti dobio je. I Blaž je kao 1400 i neki dobio 60 kvadrata. On sam. Sad ide na mene dobar utisak. Samo je dobro što je bio nešto. Šuće. Druga pome! Vidiš ako bude lipa Nemoj grobovac, ona je nikak. Nije treća lopta. Pobere u auto, jedna je ono, jedna je sigurno. On bi mene došao i poplaši. Mirno, mirno! Mi volim da se toga nastavljamo. Hvala Bogu. Voćne teke, to zanavlja se. Suda! Bože, produži, bola, produži! Po golu je mojoj ti mati. Prva! Ja se to...
Haljina je jako 13. Koji se to zapamti? Leđa ima, leđa ima. Magnet, za sebe. Ne pričajte! Što je normalno? Što je poviše? On je zavijao. Ajde se! Ajde se! Dobro, Bora, čuti igra! Kači, Mari! Poznanjka, četvrtka, Rekao je Drma da skineš popa s kamere, da ništa nisi snimio i da ga nazoveš. Poklapa s kameru je skinut, snima se sve. Možda kaže da ga nazoveš. Puna, ja. Kako me rekao? Evo ga, Nije penal, nije. Mara, uzimaj, Mara! Bravo, Mara, uzimaj tu! ovo je ostavio neki svoj. Maši ovaj, maši! Kako si došao pametovat, jeli? Kako je bilo? Kako je bilo? Čisti je Boga što imate. Ispod desna, ali Ono malo pre što su ironio sam otak. Da nikad nisi bio. Igro loptu, bravo majka. Jebem ti osjećaj, vratite loptu, sami se toga. 2-0 ima. Pašta je. A nije. A jesmo. idete. Fal bio gore. Fal ono bio. A jebo ga, ti ga jebo. Podrama zagrija ona. Evo još ima. Evo, kišac. To? Ooo, ja se spremim. Ide karton sada. Sređaj to, ali! Pa pusti najprije akciju, pa onda svira!
igrač. Sad glumi. Sudac to, sudac je. Kako boju? Tiju. Brate, stopka lega, stopka! Gdje je karton za povlačenje, alo? Šta je sada? A diše. Gdje na drugi je zuna, jel Stipe, ne? Bravo, to! Zađi, Vani, još, zađi! Koliko obzaje bola di? S nama sudio bio. Stipe? Je, kad smo mi pred Tomislava, šta je tu bilo shvatio? Ono je naš trener, ne? Ludi bolan. Sjedi. Koliko je crveni, žuti, Julio žuti. Šumar crveni, John je crveni, Jaran je žuti. Jaran crveni. I on crveni su John je. 5 crveni, 10 žuti. Svaki mogu po kartom, barem mogu. Niko je rak. Ide za Zagreb. Šta je? Gdje ja postricam, kad došlo neka košarca. Čekaj, ovako. Kao vas dva? Kad? Penal bilo je. Bio penal. Budemo se utapati. Dugme. Konačno. Peći. Dovoljno je, aj, ovo je Ovo je ukaz guli. Svi oni te konserviraju teško. Ivicu, va. A je. Digni je, prči. To mora biti. Ajmo ostaviti. Evo, sam taj. Bravo, Maj. Da raznima ko skupa tisašu. Četvrto. Čije počinu? Leđa!
Samo ti ne siraj, aj. Stvarno povedu udara. Oj! Kako će Kako neću? Bravo, Viktore, leđa imaš, leđa imaš. Kako neću? Ja to bilo On ne mogu oni na svaku prvu biti. Dok mu krive offside. Dobro je, bravo, malo. Ministar! Svoga izjednači. Dođi sam. Svaki gola 5 metara. Ajde, kreni! Moj. Drugo. Tome igra! Daj to gol. Opsaj, ej! Zale! Nije bilo da nič. Ovo što ja sam da snimam. Nije bilo da nič. Oni to bago digli zastavu. Ovo ja sam skivio, vidim. Nije bilo blizu. Nije to, ali... Ja kažem... Pidem sam kako slušam, to ima... Kada to će razbio, moj vjerac razbio se to da makne. Razbio gore. Nažno sam ne poznam tako. Ajde, ide. Pa ne morate ništa. Ova kiša padala. Nemoj druga rapčira, ajde ga baca. A nije Štef ovaj da leti sa njega. Dobro ti je. Oj! Vidi oj! On i onaj. Oj! Pa Boza, nemoj više! Nemoj! Ovo je više, samo na vatila. Ona je ova koja se uče ovdje Pane Marko i... Ja, ali na krug. Ne mogu se nastavio medal. Viš koliko ti grade uvijek 5 metara si odi. Oj! Kako je mom tigra, ajmo! Da, istaj i bila je stavaka.
Ko kaže, a pitaj njih. Zbilja i ja moram da pita. Baš je pita. Kad vidiš kako se neće sutra neka slika bilo tamo. Možeš? Ali ne možeš što ne priči. Evo Luke! Evo ga! Baš sam te laga. Ruka! Nekas! Oštro! A sve li vidiš sada, majmune jedan? Sve vidiš, jeli? Već to je tvoj tamo suda. Ovo, stvarno nije normalno. Ja bi ga šokom. Kako bi neće biti u tebi. Drži ga, pusti me, drži me. Aj! Ja mislim neće ni ući kako Aj, aj! Aj, aj! Aj! Zagori ga. Sad ti Boga! Lako, ima! Igor, kod da ga izareš, nego oče. Kako tako traži? Kako? Vani izašla. Vani. Kako nije? Vrate, postavi, vrate, samo igra, vrate igra. Zađi! Bravo, bravo, vidi! To je to, Mago, voli se igra, ajmo! Koga? Evo, kući kiša će, ne mogu da vidiš što će bude rođen. Radi se, postavi obranu, postavi! Čemo, još krvaju nešto da... Ono što prije padre, to je... Da, mali, pobjeri strane, pobjeri strane! Para do kraja! Ej! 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 Pala iz... Kiša će! Pa tako ne znam. Tamo, poludi! Sad niska.
Evo ga. Daj, evo, majko. Evo je. Oj, izvedite, igrajte vi bedni koji jebe. Tamo sviraj faule, majmune. Jadove majmune. Ovo je Boga mi mijenja. She's go. Iz centra prišli. Kartel sa nešto, jebi ga. Ti ovo ne. Ono podra sada vodi. Podra sada vodi. Igrači, pomjer, igraj! Ajmo, ajmo! Aj, Što on zove? Da li je neko pripravo napadaj! Koga? Što mi je činio me krije? Svaka ćeš ne spavat, ne spavat. Ne spavat, ne spavat. Sasta sam vidjela ovo. Evo gol! Kada baš je dao. Onaj se vi čajte. Ovo je dobro. Njega vole svakako. još 3 minute. 4. Aut, kakav baca! Ja ti moram reći to, jeli? Nisi rekao da Boga mi bio na uzoru. Nasi, uzimaj! Daj, vamo! Vamo! Bravo, igraj! Ajmo, Mara!
Bravo, odgovori tu, ajde, Šrinas, je, igraj. Želite se nemoj da vam vode igru, jebo. Auto opet. Nije ovo nije normalno. Ovo je crveni kako ne. I ovo je crveni. Je, lipo ga je. Šta je tu si Ivan? Aj dobro, nite jako mi, aj dobro. Podar. To nije Žvikoj! Ne on, ovo. Kaj se zove ti ste da ovako? Ej! Krpiš li ti? Gore! Lijepo! Drži, Viktore, ubačaj mora biti. Bravo, dobro. Marko! Marko, dođi! Ti ćete doći. Pad. Nemoj tako, ne mreš. Marko, ubaci loptu. Marko! Evo je, za penal. Ne zna livo. Marko! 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 Daj Jovan, ovamo! Izađi vamo. Marko! Marko! Malo poza. Eto Marko! Aj ti moj čači zabij gol. Pola 5. A škec, škec. Roma digo za. Roma digo. Je poslije bio zastav. Nego da on je bio. Jesu još igra. Nikad. Sad za 2 minute. Govorili su centralni, nisu prišli. Samo bijaju. Škaj digim glavu jedno to. Imaju opet da tvoj kad izgleda. Ne bi pustio, ne bi ga ona prišla glavu. Ne bi pustio. Tvoj bude ti boli se. I tvoj izgubi dobije i baš. Moraš ti, stigni, stigni!
Ajde. Ovaj nije to. Četiri minute. U golu! Pomalo, pomalo. Što malo 3-10? Treba da biti 30. Dobro, dobro, sam. Padni! Padni, djevate, pao! Padni! Daj! A igrali su nikad cijelu utakmicu. Dečka ne zna igra. Samo da bi jel. Brz. Neće to sve smirati. Naš se krivo s loše igre. Zovem mi toliko puku suca, kao najaviti nekako... Neće sudac kriv što se oni tako igre. Gledaj, nisam gledao, šta će mi krivi? Ma slava, samo na bijelu. Šta su suc krivi? Briši ono gdje su dali iz očaja na gol. Pa dobro, Brisića. Kaže, Žek nije obilaj.